1, 2, 3, go! Dahan-dahan lang. Baka maputol. Dahan-dahan. Talo kayo pag naputol. Dahan-dahan sa sana. Huwag kakapitan. Okay. Taas ang paa. Taas ang paa. Hindi nagalaw ang paa nyo. Okay. Aileen, taas eh. Ay, sa upo. Susana. Nakain na si Susana, Aileen. Yan, yan. Aileen, babae pa. Yan. Yan. Yan, dali. Sige. Ay, wag hawakan. Wag hawakan. Wag hawakan. Oh, go, go, go. Yan, oy, nakagat na si Aileen. Susana, galingan mo. Masarap yan. Ayun, si Susana, Aileen, galingan mo. Go, go, go. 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 Go, go, go. Yan, yan. Yan, ayun si Aileen. Mananalo na si Aileen. Susana, dali. Susana, go. Kala nyo, madali ha. O, Susana. Ngalay na. Bitawan mo, Susana, yan. 1, 2, 3, go. Taas ulit. Taas. Susana, taas. Oy, dahan-dahan lang, Susana. Baka malagot. Dahan-dahan. Wait lang, wait. Wait, wait. Dahan-dahan. Wait lang, wait, wait. Susana, taasin mo. Ayan, yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! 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 Pwedeng tumayo na. Gumamit na ng teknik. Pwedeng... Yan. Yan. Yan, go! Susana, gamitin mo ng teknik. Susana! Yan, yan. Go! Yes, Aileen. Makakain na si Aileen. Pwede na tumayo. Yan, Susana. Wala. Dahan-dahan lang, Susana, para maubos agad. Pag nalaglag, talo. Ang ina nyo, tatayo. Hala. Dahan-dahan, wala tatayo. Dali, Aileen. Susana, bilisan mo. Kahit anong pandarayan ni Susana, hindi manalo. Go, Susana, go. Oy, Susana, dayaw, umupo ka. Susana, upo. Dayaw, baba. Ready, ready, ready. Upo ulit kayo parehas. Upo, upo, upo. Pahinga. Wait lang. Go na. Okay, ayusin natin, ayusin natin. Isad, isad. Baba. Ayan. Ay, naku, napiawis na lang. Tigkaunti na lang kayo ha. Tigkaunti na lang yan. Okay. Okay. Ay, pwede na ito ha. Pwede nang... Hoy, pag makakain nyo na, pwede mo itulak. Okay, 1, 2, 3, go! Hoy, Susana! Walang tulakan, walang tulakan. Go lang. Upo, upo. Susana, upo. Upo, Susana, upo. Yan, nakaupo. Wala nang tatayo ha. Upo na uli. 1, 2, 3, go! Okay. Ano? Kala nyo, dali ha. Go. Dahan-dahan, focus lang. Huwag masyadong magalaw. Ubos na. Talo. Ay, kakainin ko. Kainin mo na yan. Go, kain. Dali, kain.